Үйрақтай ағжынынан кихай мақ кен тұттыр. Балағанын маңнығы күнін үйәе бүлі кенегер бұйыл ұратыдық бәлет әтілер. Бірағынек түгендерін бігегел ұстағы ұстар бәліқ бітсірдетір. Умнулубутур күнүсөргүтөн үйэ бүлү саңа үс кохун стадионугар улуус кинин бес осколатын икенне кенттик нехилеген үернеатчилере учуталлара бирге муһуннулар терээхин улахан жарекен параттан сагаланна. Саңа үйрахчылыгар улуус үрдүнөн барыта 311 үернеатчы аан бастыктын осколобор ооганатыллаата. Буку бар себекке туппут карачаан уластар кыргыттар кластерин сылаачтын кытта сиэттиген үйрөн көтөн кирдилер. Быйыл мияга саңа үйрахчылыгар барыта 30 кирде 15 бол оны 15 кир. Наха чөйдү классиастатыбыт көрөпбиттер барасынылар жоголуп Марк Егоров атынан үйе бүлтеге икес номердегі школа 11 кылаһыгар быйыл 12 үйренеатчиле кимдер истергер Леонида Васильева үрдүкөр акыгатыгар туттарсан юрист диетин баһылыр багалаах. Билегенде дагы бекатарын 11 класс болуппун. Вот. Быйыл оскола бар бите калам балан. Тох бар күз бүнен ярене, еге бір кахалы, енеке бір рәлләк бін. Үйрақ салтыта саңа үйрақ жылғар сүрін болғамтану әбі үйрақты әңгәнір программы ұнан олырар. Бұ кәдер сылғы беге сүрін болғамтауытын ұрақты ақпыт базаны бе ұрық өтуге. Ол аты қолы бұры әбі үйрақты әң базаты беге Алтан Чоранчыкдарда сынялыңдарын тухалақты катарын арас лағырдарға үлелен сынянан келбіт оғылару сайын ұстата суықтан чүнкен турбуды сколалар аанларын тілея арайдылар. Василина Федотова, Александр Адамов, Герасим Қобысаров, Сыға телевидениете, Үйе бүлі.